Kadokave aphan sitame ansi kethe pen Richard. Sindhu Gujarat Maratha Dravida Uttar Banga. Non abang hedi dak meeting tanglo, dak Sertalin Auditorium Hall hedi, non abang. Hello and kardom Karbi Anglong. Aphrangsi neli channel kelang rat atum aphanta Karbi Anglong Day kardom pajirlo. Pini, non neli do ke ladak Karbi Anglong Sosit lo. Pini abangke ilitum ingdeng 74 Karbi Anglong Day katalonlo. Baji 8 pensi flag hoisting hedi, flag hoisting abang phone lo lapusi non next program cheng ke baji 11 pen. Nanglitum kadokave ta abang pen do marli. Alir champi do nang. Non abang nanglitum aphan department hem paklang nangpo de do marli. Pini abang neli nuvet jo. Apu ajirpo ke abang le alangli department hem do, neli abang lapu. Alangli asai dokok ma hedi neli abang nuvet abang bom video salam bom le. Head of tourism tho, de do alon do soli jo. Ajo alon dopik bo do marli hedi light pen pen jo mohor sinep. Adim lamai pikpik le jo. Lake Department of Tourism, Karbi Anglong Autonomous Council. Okay. Don marli, lake Department of School Education. Don marli, dang ne. Neli ladak abang jo, mir hai vek sui. Alon do soli dak Department of Fishery tho. Dak alon coba do soli don marli jo. Dak abangke don marli Department of Environment and Forest. Forest Department pen atum lo dak abangke jo de arlo pipisi do ma pulote lake thengpi arong ahi le lake. Oh, thengpi kachacha thengpi arong ado laplo lake. Lake tap pen ta bilep lep lo jo. Oh, la abangke, jo, thiyok anu. Thiyok anu. Jokhi anu. Jokhi anu, thiyok anu. Thepar jo. Lake kethitang pusi nangtum ke anu en da jo. Acha, methang chingjui. Oh, chingjui. Ba ta ka rong le kachingjui pulote. Latum ta kachingjui lo. Pero ningkan sek pensi la chingjui ma. Oh, lason lo. Oh, lason lo di. Thiyok tang lo. Hala ta lo. Oh, hala ta lo di. Oh. Pu, nanglitum ke nana asor lo ne? Neli Dakuralangso. Dakuralangso. Oh, dak forest department. Recreation park. Oh, Pasmel di. Pasmel. Oh. Dakuralangso lo. Nanglitum ke penang nang ningkan bak dolo bo dak sakori klem eh? Oh, dolo nelitum ke 30 kepar lo. Oh. Mesen lo. Don marli lapu ke kulat, kulat alan lo jo. Don marli nalo, Terangso, nang ko. Ko ini teman tiko pini Terangso ya. Ini tiko la. Nalam, nalam nangli pangechet ma. Kiri lo tiko. Ko. Anke lapu abangke Klimsomar Parong Ro apam thode don marli. Anke hala anwe program do-ik ke, cultural program do-ik ke, hala so adim hala. Rasna Sarpo Hongjai along le don marli. Anke nonsi selam bom lang de jo don marli. Lapu abangke Terangso lo, Long Daily Picture, anke lapu abangke Rongpi Song ong lo, pu alanglitum staff isi lo. Lapu abangke la, Dah, lapu na. Jo don marli non abang hedi, neli abangke. Dak Rangsina Sarpo stage, mate Hongjai stage along si dolo. Nangve dak lo cultural program do-ik adim lo dak jo. Nangve dak hedi artist mate hong pen phado Mizoram pen. Pu alanglitum light hai mate sound system hai selam bom le. Dak abangke nangve dak monit aron dopi don marli jo. Oh, light hai selam lo le. Pini program abang ili ke. Dak stage nanglu longle mati lasi nelitum abang ke di la program chengcheng ko pen ma stage along nanglu lam le. Non abang dak Rangsina Sarpo a-stage along si don marli. Oh. Kardom de ho, nangli. Pu me hai le de ho. Kardom, kardom. Le komat akam lo ne lason abang chokche nai lo jo, jo Budweiser aken si varcho jo dak la Rangsina Sarpo Hongjai along si jo. Komat varcho jo. Komat akam lo ne lason ne madu tame lason chomatha nangne don marli lake methang adim hedi komat chepa-clean nanglo kelang me bang hong men bang ta nang rokang po jo nong eh jo. Daksi beer aken varcho cha lason chelongle pi lo. Non abang hedi don marli lapu anat hala Sertalin Auditorium Hall anat dam pen nangli paklangpo. Jo. Surjo, Mister Surjo Rongphar. Kulat ahen lo don marli. Pani lumna kulat ibi aphansi. Jo, chesik chedang bomlo, lapen hala abang eh kopilo. Drinking water mate jo. Packets. Lake nangtum di, don marli langjun mate jo. Dak laso thengpi arum jo, so lang jo di. Lason jo. Packing krai lo. Is, is. Pu bang pipi tong tone. Oh. Nalo mai non name ke? Laso area ke Karbi Anglong de, mane dokan de lo de. Dokan de. Oh. Nalo mai ke Karbi Anglong de, dokan de, nalo ke dokan de. Dokan de lo de. To don marli, non si di la Kula Devi atum ta non si chethik chedang bom la mate non si. Vang bom la, monit ong bom lo, monit ong bom lo de, vang bom lo. Mane pini ke, pining ma ke la Karbi Anglong arnisi an mati di don marli. Lasi alon dopik ke. To. Laso pukhri room lo de. Te room si di kulat ekdom jo, bhar, kaprek pirthe lo dak ke. Oh, jo. Ha, alon kedo sok le jo. Kulat adim melo da. Korte yongmen hana chetong lok le, kardom korte, korte da chelon pik jo, wa, yong handsome mo kana. Mama la bang ya? Ha? Hala, jirpo ke. Jo, phone call lo. Oh, ba ta ne dang. Oh, dak, dak, Sertalin Auditorium. Jo, yongmen aphan chetong lok lo. Ah, yongmen na chetong lok lo. To, to, ba to. Oh, hello. Kerang. Komo lo mo? Non hala. Ah, salam maju maju bo. Soterang tung, kita. Nang enda. Nang enda. Oh. Yo, don marli, ladak abang ke di Sertalin Auditorium Hall lo dak mane. Nang phone re lo to dak si mane flag hoisting mane national flag hoisting abang nang phone re lo baji nerkep pen hai di neli abang diar chen mat nang phone re lo. National flag hoisting adim lake, yo. Lake nang phone re lo, terap lake. Flag hoisting lo nang phone re lo neli abang diar hai di la. La Sertalin Auditorium Hall along si mane flag hoisting yo, national flag hoisting lake. Non abang arlo lut pen nangpaklang pode don marli neli hai di. Arlo abang ephong lut lep pen lang. Lasi pini abang e. Neli la lut longchet pe. Ini. Hapu ke chekimo adim lo bo. Oh. Ta chekimo adim lo bo ke. Yo don marli pu ke. Chekimo adim lo te don marli. Kaprek, kaprek. Ladak abang ke di aphrang aphrang council along keklem abarim atum aphan di chekimo adim lo don marli yo. Okay. Aphrang aphrang Karbi Anglong kethe ding atum mate la council along keklem abarim atum aphan di chekimo adim lo. Ai, arlo lun pon lun tayo. Dah. Oh, ko. Thepik bo, pini first time lo don marli. Kevang lo dak. Pini first time lo don marli kevang long dak yo. Oh, alon dopik yo. Don marli yo. Dak lo non from chengbom yo. Ko kesak na sak jomjom dele dak. Ho, aphrang le do nang bo, aphrang le do nang bo. Oh ma. Aphrang le do nang bo. Yo, aphrang le do nang bo. Oh, don marli bo, pini first time lo. Pini first time lo, ma. Kalang lo, ma, mesen di. Bang suri thom. Yang armu, jang, jang. Suri thom. Suri thom jang. Suri thom jang thom. Oh, dak hedi don marli arlo hedi bang suri thom. Armu dak ke positive dole arlo. Kono la dei. Ha? Adung ni. Adung ni. Ulo kan. Oh. Ulo tole. Lasi bang aling thi chiman hule di. Pate box nang ma. Oh, cholo ba na. Ma tip. Marli, non ma ke hedi. La pining angdeng 94 angdeng Karbi Anglong Day katalon, mate group song kelun pangcheng punon ma ke yo. Adung pen dun pen ang tang paklang padi don marli. Adung pen dun pada. Adunthu Nihang Rongphar. Alanglipharman kedeng ponji aphan neli Roslyn Taropi ASU aphansi chopha ponlo. Kadokave aphan sami asing pen Richard Labangso adunthu ke Raidang Ingti alangliphan nang aman pen ponji. Labangso aman kedeng ponji aphan neli alangli sopo Howard Ingti aphansi chopha pon. Raidang Ingti alangliphan aman pen kedeng ponji aphan neli alangli sopo Howard Ingti aphansi chopha pon. Alangli adunthu Chhatro Sing Telong alangliphan aman pen abang ke alangli sopo Doctor Jagat Sing CM sir, Council CM sir. Non adunthu abang ke Reshika H. Alanglipharman alangliphan kedeng ponji aphan neli alangli sopi Ruth H. Lapen kejutsi pini labangso founding leaders, family members atum aphan ke-honor lo. Khunbe Rengma alangli aman kedeng ponji aphan neli alangli along ilitum man kedo Honorable MAC sir aphan, Penpinga Rengma alangliphansi chopha pon. Khunbe Rengma alangli man kedeng ponji aphan neli alangli don man kedo Honorable MAC sir aphan, Penpinga Rengma aphansi chopha pon. Thank you so much, sir. Choro kar pede, kadokave founding members, family members atum aphan sir ni choro kar choro kar pede. And non adunthu abang nelitum lamchai chepasana, man kedo Honorable Member of Parliament of the 6th Diphu ST Parliamentary Constituency, Srijut Amarsing Tisso sir, alangliphansi chopha pon. Punjab, Sindh, Gujarat, Maratha, Dravid, Uttar Banga, Vindhya, Himachal, Jamuna, Ganga, Uchal, Jal, Vitaranga. Non abang hedi dak meeting tanglo, dak Sir Talen Auditorium Hall hedi, non abang nelitum abang ke lunch abang ho daksi pi hola. Lunch to hindi pi. Lapen hedi don marli morning Karbi Anglong Day. Ningkan throksi kep ra pho Karbi Anglong Day talon abang hedi morning abang ke 16 of November pensi chengpo lapen morning abang ke nini do-i tho lapen morning abang hedi don marli la India mane London pen anta hang mane la India along ama university do-an anta hang lapo. Lapen morning along dopik so don marli lasi. Yo, excited lo. Yo, dak abang ke. Yo, dak abang ke lunch nangchoi si abang tel lo. Terang sa morning ke nana university pen hang ke? London pen anta do-i. Anke? Morning ke dopo la pirthe adang ke hang. University pen nang university ke hang bodi. Oh. Yo. Mane kaprachingthang, prachingthang aphan lo jo. Ako le adim chiang de lo bo, lunch kachithin bo ke. Ako adim chiang de ko. Bongbong ne chilang soso kali yo, Karbi Anglong Day nanglang ma bongbong. Nana so lang atum ke. Oh, nangmen ke Samson lo. Urmika Timungpi. Urmika Timungpi, ba nang lek ta do di, langme, anke nang abang ke? Esther Tokbipi. Esther Tokbipi, anke nang abang ke? Future Killingpi. Killingpi nang abang ke? Rosalyn Tissopi. Ba, pu abang ke Tungjang pi ai se yo, Tungjang ba, Tungjang kulo pu ke Tissopi jo. Bang phli an ma abang ke? Yo, bongbong nang ke, Karbi Anglong Day nanglang lo di, don marli. Lang lo di, bong di. Anke non abang hedi don marli. Ilitum ta la phone battery charge nangpo jirpo atum department along battery ave pen yo. Na, apu Surjo phone abang ke. Lo, dead lo. Dead, battery chom check lo, empty lo.